Tak čaute lidi, vítam u nového videa, hrajeme hru. Takže lidi, neznám co mi, zabudni asi späť. Skúšime. Ja tiež sa ne. Ty kameroval. Tak. A co? A či ty? Dobre, žije. Chcel som umrieť. Ja umrem ako. Čo? To za to bral som budsking. Vidíte toto? Ľudia, som teraz našiel buk. Áno, páčte. Ja neznám jak. Ty kúp, ty toto peď. A teraz jak sa dostanem von? Spade. No. Paste si. A normálne sa seknú. Co? A gdzie dole? Hej, na schodov dole, normálne. Ale vidno, že co mi aspoň. Nie. Nie. Po ty. Ale vidno, poj tu, vidno co mi. A to gdzie mi na tych? Dole, tu. Tu? I rovno, vidno co mi. Spade. Dobre, vyspej, aspoň toto. A to jak się... Zajšol mi do hore. Vyspej. A teraz tu budem čekať. Dasz teleport. Hej. Patrz, Spade. Hej. Jo, spejt. Ja spejt. Neviem, jak sa to podarilo. Ja idem umrieť. A nie som to. To dobre. Bo ja som budsking. OK. Konečne mi je to. A keď ja umrem, Tyž. Ja cię nigdy nie umyję. Ja cię tu nigdy nie umyję. Dobre. Ja tyž nie. Tak. Keď vás to baví, tak nezabudnite lajkovať, komentovať. tak. Stop watching. Becky Zeši. Wiadomo mi. Fakt? Hej. To dobre. No mokre, dobra. A powiedz aspoň tu, powiedz, że co mi. Ty kúp. A Zeši. Ja Čerčo. Nie na kameraka mi bebe, ja Čerčo. Čerčo mi nie. Becky, powiedz on. Čerčo mi nie, ty. Nie bawi. Hej, bawi. Moja hałuczo. Becky nie bawi. Bawi. Nie To ci bawi. się pije, nie widzi. Się Katrin. I co mi ma pytają me? No Zeši. No tam mi. Skryła się. Tak lidi, ideme do druhej hry. Ty mi wierzysz. Do toho stejného. Do tej stejnej hry, že by to bol v nás King. Išli sme hrať Squid Game. Áno. Jak sa volá táto hra Squid Game? Nie znam. Ani ja. Dunganum sa volá. Dungerum czy jak? Dungenom či jak? It shines on the amazing beauty flower. Benji, no chain, I'm I'm a ready. potato. Ten czas. Hej. Tak. Co? SpongeBob SquarePants. Na SpongeBoba. To je OG Superman. Tak. Že co? Jaká hra? Prosím, naj bude toto. Dungerum. Dungeon. Ja, red light, green light. Tá dobre, ideme hrať starú hru. Jednotka, dvojka. Už hrajeme. A to co tak? I know. Umreli se? Nie. Ja думала, že umrela. A to tak? A to jak furt prebykne, to nie dobre Ja to toto. rozwalił. To nic. Nie, spadła mi na kamień. Wiesz? A teraz ja już śpiewała. Let me see what spring is like on. Ale jak furt prebykne, toto niedobre. A hlavne toto červená. Ja. A to me zvalil. To pre kamenie. Ale to bardzo pomaly. No ja cię tu była. Ja sam ich Tak. O.
Takže lidi, uvidíme, že za to ideme od začiatku, bo ja umrel u Green Light, Red Light. A ja umrela. Tohto na mnie śpiewał rap Tano. Vybiera się hra, prosím, naj bude toto Dong, nie znam jak się volá. Hej! Dongel Moon. Yes! Czekaj, dong dengu. Ja się boję. Ale to Aj. samo będziemy chodzić. Jaj, nie masz iść na ten czerwony. Hej, ale ja nechcem, żebyś samo. To niedobre. Nie, Až kedy nám zapne światło? nie. Dobre, my sami, ja byłem sad na meste. Ale nie możesz, bo umrzesz. Jakoś idź pomali idź. Ja bardzo idem pomaly. Nie mnie. Widzisz, a chcę pomali. Skoro sobie byli na czerwony. Hej, A już jak mi się slik. prejdziecie to czerwony. Pomaly, Becky. No, pomali, Rozpychamy. idźcie tak pomali. Ja tak pomali. Nie na mnie. A ja tedy. Ha? No. Dobre. Jakie by było z kikiem miał. A keby mi na meste hýbal się? No chodź. Na czerwony idźcie pomali. Dobre. A že to nezná, že kedy toto. Ale nie możesz tam na miejsce, bo umrzesz. Jak mi dumala. Že mne? Dobre. Nie mnie. Dobre, že mi tam nebol o 2 sekundy toto. No keby się teraz ja już Hej. tam pomali. Keľa tu peniazy. To dolary. Ja znam. Vyplo mi nahrávanie, neznám jak. Tak, to ideme hrať. To. Ja znala. Migle. Ideme hrať Migle. Jaj. A mne toto nevadí, Migle, to zabavná hra. Dobra, ale gdzie na spolu, ale mało, no i tak. Hej, nie? 1, 2, 3, Bude 4, 5. dynasz? Nie. To on skadzi ma to, a ja sam. Neznám. Uznám. A čo? To się kupuje. Hej. A to jak? Już idziemy raz. Gdzie to? Ja nie znam, do co mi ciskła. Starting. Takže začínáme. Nie? Ona išla head, už ju chopili. A to... Ja nie znam, jak kuda to wcisniem. O, ale Joj, niedobre. to co mi dała? To co tak seka? 2. Z kim idziesz? Poď za mnou. Becky, idź, Becky, pójdź za mną. Hej, idź radšej s Becky a s takým pójdź za- typkom. Becky, nie. To Becky, pójdź. No. Segice. Ale to Becky taka. Tak za ulice. No. No. A on co robi? Ja Nazad. już mam. Tak prežili sme. Safe. Łomb. Co tu pisze łomb? Oni neznám. Ja nie wiem, to tu ma. A ja mam to. Ale Patrz, a on skąd to ma? neznám, kúpil sebe. Až tak skaknul. A lub sobie, nie wiem. Taki chubony je. Nie to tu nie. Co, a Kelo Ja stojí? nie znam. Nie znam. Kelo, vydelali sme No, asi chuda, 1000 eur. Či 1000 dolary. Round 2. Jaku ideme teraz? Ja nie wiem, Ja dúmam, že ideme získať You zbatný. can vote now. Idziemy to hodnocić. Či ideme head, alebo nie? Hra się skończy, jak cisniemy czerwoną. Ale A ty co idziemy. dávaš? Ja dam yes. A ja už dám yes. Gdzie Becky śpiewa? Bad noted, I'm a legend. Co? Pen out. Pre mňa bude glas. Ja autorem. No. No. A ja sam. Napisz mu, how do you get tunnels? Emote. Ja, pre mňa toto ja nedáme.
beauty flower. Chodź, no, czasem Legend Thanos. Jaka to bude? I'm not going. Ja niczym. 4 Ani ja. minuty mamy. Však idzie tedy. I'm not going. Ani ja. Jedině ten. Pro mě to bude práva. A boláva. Beauty flower. Tak to skočce. No daj jo, Nie dasz. Patrz, mam. Už máš? A ja chcem. A tancujemy. A to jak mam kupić? Ja nie znam, to co mi Viacka cisła. kupíme. Čak idź. Dobre. Už? Ja znal, že Tak to tá. dal? Hej. A to jaki? Ja To tá, nad čím stojíme. Dobre, idź už. Co robił, nie? Pre mňa to bude nazad. Lava. Jaj, kto mnie zwalił? Vun ten noob. Ty mnie zwalił. A co? Ja ani nemám toto. A jak ten no mnie zwalił, kiedy on tam, a my tam byli? Ty mnie zwalił. Nie, Ja nie on hrałem. tam bol. Patrz, opatrz się na ten video, co bude na YouTube a uvidíš. Aha, mam point. Pokémon. Jaki był? Ten, lavi. Jaki ten? Hej. Ty buzera masz ty no. Się boję. Pre mňa to bude nazad práva. Nie to. Tu ani nefunguje toto. Pa. Która? Jaj, patrz, a on... To fake wszystko. Však hej. A nie, spadnú To mi. już masz jeden život. Nie mam gdzie to. Mám, Mama, ty. Masz. mám. Znasz jaki. Nie, nazad mi spadnul. A masz nazwa život. Znam. No dziękuję. Mam, znam jaki. Ty? Tak. Vy na jaký pošli tu? Tak, na wszystkie to ty. Ale ja nie znam. Patrz. No, widzisz. A ten musi tu. A ty jak znasz? Nie, nie, nie. Jak co si robila? Tu dała mi. Dobre, idź. Nie. To masz jeden i się point. Nie, Hore, left time. nie mam. Nie ma C. You don't have any original tokens. No ja nie. Ja już nie mam. Ja już dokończył. Teraz? Bro. What? A ja nie mam. Ja tylko jaki. Pójdziemy jeszcze raz. Tota. A gdzie? Hej, asi. Alecka tota. Alecka hej. To tak. Hej, nie, tota. Co rozbity tam skład, tam na druhú skoč. To ja? Teraz idź len. Už idź len rovno. Len rovno. No. A už len rovno, už nejaký sklad tu nic. Taký, co by się rozbili. No. No, ale nezdá ma stazík No. po tej strane a už len skákaj rovno. Hej, No. Co? a iše, Będzie, no. a iše, iše. Tak? No, idziemy. Nie ma, nie to działa. No, pojďme, Becky, idziemy. Ty hrajesz, a pojdziesz. Ja się boję, ja mam. Asi to je pro video všechno. Zanechajte like a odber. Ja już idę, wnuka. Tak zatím čau.